Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee lar tɛth lɔaac kä naath diaal in kɔn tin liɛŋ kɛ lɛri kä Nuɛr Online TV. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca jɛ lat ɛn ɣöö ca gaat ti cop kɛ ŋuan ca kɛ naŋ ɛ jäpä kä Ayod kiɛ rɛy wecin wi̱ni. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ɛn ɣöö bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ ca lat ɛn ɣöö ca gaat ŋuan pɛc ɛ jäpä kiɛ Murle rɛy wec kä Ayod, ca lat ɛn ɣöö kɛn Murleni tin pɛc kɛ gaat bikɛ rɛy wec kä Wäär. Kɛn Murleni kiɛ jäpä kɛ ŋuɛ̈nikiɛn tin jiɛn kä Pibor naŋ gaat tɔ̱ni rɛy wec kä Ayod. Ca lat ɛn ɣöö kɛn gaat tin ca naŋ kɛ gaat wut ɛ kɛl, ca lat ɛn ɣöö kɛ dhɔl da̱ŋ diɔ̱k kɛ nyam kɛl. Kɛn da̱ŋ ŋuan ca kɛ naŋ kɛ Wäär rɛy cieŋ mi cɔali Magɔk pek cieŋ mi cɔali Panyaŋ. Ca lat ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈ni rɛy wecin wi̱ni cikɛ riŋ kɔɔr Murle kiɛ jäpä gua̱a̱th ɛn ca gaat ca kɛ naŋ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö bikɛ gaat tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ luɔc jɔk mi cikɛ jäpä ci kɛn ɛ cop gua̱a̱th ɛn da̱a̱n cɛ gaat cɛ kɛ naŋ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛn gaat da̱ŋ ŋuan tin ca naŋ kɛ gaat wut ɛ kɛl ti dhɔr kɛl, ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛn Murleni tin kɔn in jiɛn rɛy wec kä Pibor, ce̱tkɛ min ŋa̱c kɛn ɣöö ɛn Murleni la̱tdiɛn ɣöö bikɛ naath in kɔn tin tekɛ ɣɔ̱k kiɛ ɛn gua̱a̱th ti gaat thi̱n nɔ, bi kɛn wä thi̱n kä bi kɛn gaat bi kɛn kɛ naŋ. Ɛn kumɛ South Sudan kɛn rɔɔdɛ rialikä ɛn ɣöö bɛ Murle kiɛ jäpä bɛ kɛ thiec kɛ dup tin kɔn ti la lät kɛn ti ci rɔ̱diɛn lot kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca jɛ lat ɣöö kɛn Murleni jiɛn kɛ rɛy wec kä Pibor, la kɛn jiɛn gua̱a̱th mɔ bikɛ wä kɛ rɛy Jɔŋley, bi kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin guic kɛn kɛ ɛn ɣöö tekɛ ɣɔ̱k kä tekɛ gaat, bi kɛn wä thi̱n kä bi kɛn kɛ naŋ kɛ buɔ̱m. A jɛ lɛr dan ca lat inɔ kɛn ŋuɛ̈n tin kɔn ci riŋ kɔɔr jäpä ca lat ɣöö ŋotdɛ kɛn kɛn i̱ luny jɔk kiɛ kɛn kɛn i̱ jek kɛ naath tin ci gaat ci kɛn kɛ naŋ. Kɛn ŋuɛ̈ni ca lat kɛ ŋuɛ̈n ti buɔ̱m buɔ̱m guic kɛ jɛ ɛn ɣöö bi kɛn jäpä bi kɛn ɛ cop ɛ ŋotdɛ kɛn kɛn ɛ cop kä Pibor. Kɛn ŋuɛ̈n tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni Murle kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak ɛ naath in kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bä bi subscribe kä Nuɛr Online TV kɛ ɣöö bi lɛr in kɔ̱kiɛn bikɛ cua liŋi kiɛ bikɛ mal a ji̱ kä gua̱a̱th dan cikɛ ben rɛy kɛ jɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mal tekɛ yɛ. Bye bye.